Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Эрне вӗҫленсе пырать, эппин яланхиллех иртнӗ кунсенчи пӗлтерӗшлӗ пулӑмсене аса илетпӗр. Мӗн-ха вӑл инвестици тени? Паянхи тӗнче экономикине аталанма пулӑшакан чи хӑватлӑ меслет. Укҫа-тенке, паллах, ӗҫтешӗсем яма та, канса-савӑнса пӗтерме те, ытти ҫӗре тӑккалама та пулать. Анчах та ку вӑл вӑхӑтлӑх киленӗҫ кӑна вӗт. Нухрат тени малашлӑхра та усӑ патӑр тесен ӑна, паллах, пӗлсе усӑ курмалла. Уйрӑм ҫыннӑн та, усламҫӑн та, патшалӑхӑн та. Чи пархатарлӑ меслет, паллах, пуласлӑха инвестици хывни. Халӑх хуҫалӑхне илес пулсан ку вӑл укҫа-тенке ҫӗнӗ производствӑсем йӗркелеме, экономикӑна, социаллӑ пурнӑҫа аталантарма яни. Кӑҫал республикӑра инвестицисем иртнӗ ҫултинче нумайрах пулмалла. 55 миллиард тенкӗ ытла. Ҫакӑ ҫӗнӗ проектсем пурнӑҫланипе ҫыхӑннӑ. Сӑмахран, Канашри хӑвӑрт аталану территорийӗнче ҫӗнӗ резидентсем ӗҫлеме пуҫламалла. Ку ҫеҫ те мар, сывлӑх сыхлавӗнче, физкультурӑпа спортра, вӗрентӳре те нумай объекта укҫа хывӗҫ. Ҫакӑн пирки республика ертӳлӗхӗн ларӑвӗнче те каларӗҫ. Унтан манӑн ӗҫтеш Регина Кубайкина хыпарлать. Республика ертӳҫи Олег Николаев канашлӑва чи малтанах ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Канашри Разин урамӗнчи 10-мӗш нумай хваттерлӗ ҫуртра пушар тухса шар курнисене пулӑшма, ӗҫ тата строительство министерствисене пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе хӑвӑртрах тивӗҫтерме хушрӗ. Хальхи вӑхӑтра вӗсем тӑванӗсем патӗнче общежитире пурӑнаҫҫӗ. 100 ҫынна резерв фондӗнчен тӳрех 10 000 тенкӗшер тӳленӗ. Камӑн пурлӑхӗ ҫунса кайнӑ, вӗсене 100 000 тенкӗ панӑ. Пӗтӗмӗшле вӗсене пулӑшма 3 миллион тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Таса хула предприяти тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Икӗ организаци арканнӑ ҫурта ҫӗклеме килӗшнӗ. Хальлӗхе смета докуменчӗсене тишкереҫҫӗ. Ку ыйтӑва тимлӗхрен вӗҫертмелле мар, терӗ канашлӑва хутшӑнакансене регион ертӳҫи. Промышленноҫ производстви пӗлтӗр ҫак тапхӑртипе танлаштарсан 97%. Пысӑк инвестици проекчӗсене пурнӑҫласа ку кӑтартӑва лайӑхлатма тӗллев лартнӑ Чӑваш Ен Правительстви. Тӗслӗхрен, Канашра 9 ҫӗнӗ резидент хӑвӑрт аталанакан территори проектне хутшӑнаҫҫӗ. Полиэтилен пӑрӑхӗсем, пылак апат-ҫимӗҫ, транспорт хатӗрӗсем кӑларма шутлаҫҫӗ вӗсем. Строительство ӗҫӗсен калӑпӑшӗ кӑҫал 5 миллиард тенкӗ ҫурӑлӑх. Ял хуҫалӑх продукци производствин индексӗ 100,2%. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 3 уйӑхра 22 000 тонна аш-какай, 64 миллион ҫӑмарта туса илнӗ, сӗт 101 000 тонна сутнӑ. Ҫывӑх вӑхӑтра тип ҫу, ҫӑмарта хакланса каймалла мар. Вӗсен хакне пӗр шайра тытса тӑма 116 суту-илӳ учрежденийӗ алӑ пуснӑ. Чӑваш Енре хӑйшӗн хӑй ӗҫлекенсене 14 000 ытла ҫынна шута илнӗ. Ҫӗнӗ предприятисене йӗркелесси, бизнеса аталантармалли майсем туса парасси пирӗн тӗп тӗллев, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Ҫавӑн пекех инвесторсене явӑҫтарсан социаллӑ тӗллевсене пурнӑҫлама хушма укҫа-тенкӗ хывма май пулӗ. Предприятисене кирлӗ специалистсене социаллӑ контракт мелӗпе хатӗрлессипе тӗллевлӗ ӗҫлеме хушрӗ республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Унсӑр пуҫне наци проекчӗсене пурнӑҫлассипе культура, ял хуҫалӑх, экономика, строительство, ҫут ҫанталӑк министерствисен тӗплӗнрех ӗҫлемелле, терӗ Чӑваш Ен ертӳҫи. Вӗрентӳ министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал пӗрремӗш класа каякансен шучӗ 16 700 ача. Вӗсенчен 10 103-шӗ, ку 80%, электронлӑ майпа вӗрентӳ порталӗ урлӑ шкула йышӑнма ыйтса ҫырнӑ ӗнтӗ. Тепӗр 20%-чӗ вӗренӳ учрежденийӗсене хӑйсем ҫитнӗ. Сыхлӑх йӗркине пӑхӑнмалла, ҫӗнӗ йышши технологисемпе усӑ курмалла. Ҫав вӑхӑтрах 45-мӗш тата 65-мӗш шкулсем пӗрремӗш кунхине техника сӑлтавне пула заявленисене йышӑнайманни пысӑк ҫитменлӗх. Ун пекки урӑх пулмалла мар, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Ларура сӳтсе явнӑ нумай ыйту пирки паянхи кӑларӑмра тӗплӗнрех калаҫӑпӑр-ха. Йӗркипе каяс пулсан пӗрремӗш вырӑнта ял хуҫалӑхӗ. Пӗлтӗр ҫак тапхӑрта ака уйӑхӗн варринче ҫураки кал-кал пынӑ ӗнтӗ. Кӑҫал ҫӗр ҫынни уй-хире 2 эрне каярах тухрӗ. Сывлӑш температури ытти ҫулхипе танлаштарсан сивӗрех пулнипе ҫӗр ҫаплах пур ҫӗрте те лайӑх ӑшӑнса ҫитеймен-ха. Тӗпрен илсен вара кӗрхи тӗш-тырӑ культурисемпе нумай ҫул ҫитӗнекен курӑка апатлантарма пуҫланӑ ӗнтӗ. Кӗрхи тыр-пула 100 500 гектар ҫинче акса хӑварнӑ. Ҫурхисене акма хуҫалӑхсен вӑрлӑх ҫителӗклӗ, палӑртнинчен 4% ытларах та хатӗрленӗ ӑна. Пахалӑхӗ те, вӑрлӑх шӑтаслӑхӗ те лайӑх шайра тесе палӑртаҫҫӗ Чӑваш Ен ял хуҫалӑх министерствинче. Минераллӑ им-ҫама та кӑҫал хуҫалӑхсем пӗлтӗрхинчен 20% ытларах туяннӑ. Ҫураки вӑхӑтӗнче техника юсавлӑхӗ пӗлтерӗшлӗ. Хуҫалӑхсем 296 ҫӗнӗ техника туяннӑ. Ку пӗлтӗрхипе танлаштарсан пӗр хут ҫурӑ ытларах. Ҫав шутра 119 трактор, тӗш-тырра пухса кӗртекен 12 комбайн тата ытти техника та. Патшалӑх паракан ҫӑмӑллӑхсем те ҫӗр ҫыннине самай пулӑшаҫҫӗ. Техника туянакансен тӑкакӗн пысӑк пайне хыснаран саплаштараҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле ял хуҫалӑхӗ валли кӑҫал 3 миллиард та 200 миллион тенкӗ ытла укҫа уйӑраҫҫӗ. Элӗк районӗнчи хуҫалӑхсем акана тухма хатӗр, 100 пиҫсе ҫитессе ҫеҫ кӗтеҫҫӗ. Тепӗр хутчен халӗ техника ӗҫне хак параҫҫӗ унта. Ака умӗн мӗн пур техникӑн тӗрӗслев витӗр тухмалла. Вӑл юсавлӑ пулсан тӑкакӗ те сахалрах, ӗҫ тухӑҫлӑхӗ те аванрах. Хӗрӳ тапхӑрта кашни ҫеккунт пӗлтерӗшлӗ. Ҫак кунсенче патшалӑх техника тӗрӗслевӗн Элӗк районӗнчи инспекторӗ Константин Майоров «Алмаз» хуҫалӑхра пулчӗ. Районти гостехнадзор инспекцийӗнче паянхи куна 1049 техника шутланса тӑрать. Ҫав шутра пирӗн тракторсем, прицепсем, ҫавӑн пекех хӑй тӗллӗ ҫӳрекен техника. Кашни ҫулах ҫуракине тухас умӗн ял хуҫалӑх предприятийӗсенче, ҫавӑн пекех хресчен фермер хуҫалӑхӗсенче техосмотр техникӑна тӗрӗслессине ирттерсе пыратпӑр. Ку хуҫалӑхра техникӑна май пур таран ҫӗнетсе пыма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫӗнӗ МТЗ трактор, вӑрлӑха им-ҫамлакан агрегат туяннӑ. Вӑл пӗр сехет хушшинче 20 тонна майлӑ тырра гербицидсемпе хутӑштарать. Калчана эмел сапакан агрегат илес кӑмӑл пуррине пытармасть хуҫалӑх ертӳҫи. Общий хуҫалӑхӑн 900 гектар. Кӑҫалхи ҫул ҫуртрисене 600 гектар акмалла. Озимойсем 200 гектар акса хӑварнӑ. Паянхи кун ӗнтӗ илсен ҫунтармалли сӗрмелли материалсем ҫураки валли хатӗр веҫех. Ҫавӑн пекех удобрени тоже илсе хунӑ. Гербицидсем тата протравить или гербицидсем тоже хатӗрленӗ ӗнтӗ. Ҫак эрнере Мускавра тӗнче шайӗнчи Продэкспо курав ӗҫлерӗ. Кӑҫалхипе 28-мӗш хут иртекен тӗлпулӑва 40 ытла ҫӗршыв хутшӑнчӗ. Чӑваш Енри апат-ҫимӗҫ хатӗрлекен пӗрлешӳсем те ку лапамра вырнаҫнӑ. Ҫак площадкӑра эпир экспорт пирки калаҫатпӑр пулсан, хамӑрӑн чӑваш продукцине ют ҫӗршывсене сутасси пирки калаҫатпӑр пулсан, шӑпах ҫак форумра ытти ҫӗршыв представителӗсемпе тӗл пулса хамӑрӑн продукцине кӑтартса соглашенисем туса малалла сутма пулать продукцине. Ҫавӑнпа ыттисене ыйтса каласшӑн, ҫакӑн пек форумсенче, пысӑк форумсенче хутшӑнмалла, продукцине кӑтартмалла. Но хамӑр килте кӑтартмасӑр ларнипе кӑна, паллах, продукцине сутма ҫук, халь вӑхӑчӗ урӑхларах. Ҫывӑх вӑхӑтра Чӑваш Енре ҫӗрулми тирпейлекен завод хута кайма пултарать. Кун пирки те Мускавра иртнӗ ларура калаҫрӗҫ. Ҫакӑн евӗр пӗрлешӳ кирли пирки Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев патшалӑх канашне янӑ ҫырӑвӗнче те палӑртнӑччӗ. 90-мӗш ҫулсенче Чӑваш Енре миллион тонна яхӑн ҫӗрулми туса илнӗ. Халӗ ҫак кӑтарту икӗ хут пӗчӗкрех. Хӑй хаклӑхӗ пысӑккипе, сутӑнманнипе иккӗмӗш ҫӑкӑрпа юлашки ҫулсенче сахалтарах ӗҫлеме пуҫларӗҫ. Апла пулин те ку пахча ҫимӗҫе республикӑра кирлинчен ытларах туса илеҫҫӗ. Чӗртавара сутаҫҫӗ-ха, анчах та тирпейлесен самай ытларах тупӑш илме пулать-ҫке. Ҫавӑнпах ку ӗҫе мала кӑлармалла та. Сӑмахран, ҫӗрулми крахмалӗ хатӗрлекен завод тумалла. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов ҫитес вӑхӑтра ҫак ҫӗнӗ производствӑна аталантарса ярас шухӑш пуррине, халӗ вара инвесторсем шыранине каларӗ. Сӑмах май, сутлӑхри крахмалӑн 30% ҫеҫ Раҫҫейре хатӗрлеҫҫӗ. Ытти вара чикӗ леш енчен килет. Паян республикӑра ҫитӗнтерекен ҫӗрулмин 70% фермерсен тӳпи. Ҫавна май ку завод вӗсен ӗҫне самай ҫӑмӑллатмалла. Туса илнӗ тавара ӑҫта вырнаҫтарасси пирки вара шухӑшламалла пулмӗ. Кирлех ҫак завод Чӑваш Республики валли. Вӑл нумай фермерсене, нумай фермер ҫемйисене ӗҫ вырӑн туса парать. Паллах, пирӗн ӗлӗкрех пулнӑ Чӑваш Республики вӑл ҫӗрулми туса илес енӗпе пӗрремӗш вырӑн пулассӑн. Халь хӑш-пӗр сӑлтавсене пула ҫак вырӑна эпир ытти регионсене панӑ пулсассӑн каялла туртса илмеллех. Ҫакна шухӑша пурнӑҫа кӗртмешкӗн пирӗн фермерсемпе пуринпе пуҫтарӑнса ҫак утӑмсене тумалла. Паян чылай районта фермерсемпе ял хуҫалӑх пӗрлешӗвӗсене сухаласа акма ҫӗр те ҫитмест. Ҫав вӑхӑтрах пушӑ выртакан лаптӑксем те пур. Ытларах вӗсем пай ҫӗрӗсем. Ҫитес вӑхӑтра вӗсене те ӗҫе кӗртме тӗллев лартнӑ. Кун пек ҫӗрсене тытакансенчен пӗр пайӗ хӑй сухаласа акать, теприсем вара арендӑна панӑ е сутсах янӑ. Ҫӗрсен 27 000 гектарӗпе вара никам та усӑ курмасть. Пӗр пайӗ ҫӗр хучӗсене йӗркене кӗртнӗ пулсан, анчах нимӗн те акса илмест. Тепӗр пайӗ вара хутсене йӗркене кӗртмен е еткерлӗхе куҫнӑ пурлӑха йышӑнман. Вӗсем халӗ ял тӑрӑхӗн ҫӗрӗсем шутланаҫҫӗ. Сергей Артамонов министр паянхи тӗллевсенчен пӗри ҫитес вӑхӑтра ҫак ҫӗрсене аукцион урлӑ вырӑнти фермер хуҫалӑхӗсене парасси тет. Ял хуҫалӑхӗпе апат-ҫимӗҫпе ҫыхӑннӑ тата тепӗр хыпар та пӗлтерес кӑмӑл пур. Ака уйӑхӗн 17-мӗшӗнчен пуҫласа ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗччен Шупашкарта ял хуҫалӑх таварӗсем сутмалли ярмарка иртет. Тӗп хулара кун валли 4 вырӑн хатӗрленӗ Николаевский тата Кӑнтӑр Хӗвеланӑҫ суту-илӳ комплексӗсенче, Амазони паркра тата Шупашкар пасарта. Ҫакна хулара пурӑнакансем сад-пахча ӗҫӗ валли кирлӗ тавара йӳнӗ хакпа туянччӑр тесе йӗркелеҫҫӗ. Пӗлтӗр чире пула ӗнтӗ ҫак пандемине пула ҫирӗммӗш ҫулта ҫак ярмаркӑсем иртменччӗ пирӗн. Ҫак ярмаркӑра ӗнтӗ тӗп тӗллевсенчен пӗри вӑл. хуҫалӑхсем, фермер хуҫалӑхӗсем тата тирпейлекен предприятисем ҫак ярмӑрккӑсене хутшӑнса хӑйсен продукцине ӗнтӗ посредниксемсӗр йӳнӗрех хакпа сутасси. Ҫавӑн пекех ҫак фермерсем валли, каласа хӑварас килет, тата предприятисем валли вырӑнсемшӗн укҫа илмест. Ват ҫынсем валли ӗнтӗ тата инвалидсем продукцине илес пулсан волонтерсем ҫак илнӗ продукцине килӗсене тӳлевсӗр ҫитерсе пама пултараҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра ытти хуласенче те Ҫӗнӗ Шупашкар, Ҫӗмӗрле, Канаш хулисенче тата пӗчӗк хуласенче, район центрӗсенче пӗтӗм ҫӗре ҫакӑн пек ярмӑрккӑсем туса ирттересси. Сӗнтӗрвӑрри хулинче ҫӗнӗ шкул ҫӗклемелле, мӗншӗн тесен киввинче вӗренме майсем ҫук. Пӗлӳ ҫуртне хута яма федераци шайӗнчи тӗрлӗ программӑпа усӑ курмалла. Сӑмахран, ял тӑрӑхӗсен комплексӗ аталанӑвӗ программӑна ака уйӑхӗн вӗҫӗнче кӗме май пур. Кун пирки Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев шкулта пулнӑ май каларӗ. Сӗнтӗрвӑрри хулинчи тӗп шкул икӗ пайран тӑнӑ. 1953 ҫулта ҫӗкленӗ йывӑҫ ҫурт ҫумне 1974 ҫулта кирпӗчрен тепӗр ҫурт хӑпартнӑ. Киввинче кӗҫӗн классем вӗреннӗ тата ачасене апатлантарнӑ. 2017 ҫулта ӑна юхӑннӑ тесе хупнӑ. Пирӗн самый пысӑк проблема вӑл шкулта столовӑй ҫукки. Вӗсем юнашар пин 300 метрта технологический техникум пур. Ҫав технологический техникума столовӑйне ҫӳреҫҫӗ. Хӑть те мӗнле ҫанталӑкран та вӗсен ҫавӑнта ҫитиччен утма лекет. Шкулӗнче, тӗрӗссипе каласассӑн, столовӑй пулман. Кухня пулнӑ, вӗсем сӗтелсем лартнӑ коридорта. Шкулӑн кирпӗч пайӗнче тӗплӗ юсав ирттерме палӑртнӑ. Анчах тӗрӗслев ҫуртӑн никӗсӗ ишӗлнине кӑтартнӑ. Сӗнтӗрвӑрри хулинчи Коновалово микрорайонӗнче пурӑнакансен хисепӗ ҫулсеренех ӳсет. Халӗ шкулта 300 ача вӗренет. Паха та тарӑн пӗлӳ илме вӗсем те ыттисем пекех тивӗҫлӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев шкула ял тӑрӑхӗсен комплекслӑ аталанӑвӗ программӑпа усӑ курса ҫӗклеме май пуррине палӑртрӗ. Ҫак программӑна ҫак шкула кӗртесси пирки апрель вӗҫӗнче пӑхса тухӑпӑр. Эпир ҫавӑн пек заявка панӑ ӗнтӗ. Халь пирӗн Раҫҫей Федерацийӗнчи правительство ӗҫлекен коллегӑсемпе питӗ тимлӗ ӗҫлетпӗр ҫак ӗҫ пирки. Анчах та енчен те ҫак программӑна кӗртеймесен те эпир ытти программӑсене те кӗртсе ҫак шкула килес ҫулта туса пӗтерме шухӑшсем тытатпӑр ӗнтӗ. Шкула ҫӗклеме проектпа смета хучӗсем хатӗр. Вӗсем тӗрӗслев витӗр тухнӑ. Ӗҫлӗ ҫул ҫӳревре Олег Николаев Хуракасси шкулӗнче те пулчӗ. Чӳк уйӑхӗн 5-мӗш тӗлне кунта асӑну комплексне йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. Кӑҫал Хуракасси шкулӗнче инкек пулнӑранпа 60 ҫул ҫитет. Хӗрлӗ автан 106 вӗренекен тата 4 вӗрентекен пурнӑҫне татнӑ. Вилнисене ӗмӗрех асӑмра хӑварас тӗллевпе кунта часовня ҫӗклесшӗн, хальхи палӑка ҫӗнетесшӗн, вилнисен ячӗсене плита ҫине ҫырасшӑн. Владимир Нагорнов скульптор пӗлтернӗ тӑрӑх, проектпа смета хучӗсем ҫу уйӑхӗн тӗлне хатӗр пулмалла. Олег Николаев пуҫарӑва ырларӗ, асӑну комплексӗн тавралӑхне хӑтлӑх кӗртмеллине те палӑртрӗ. Ҫанталӑк ӑшӑ тӑнине пула ҫынсем вӑрманалла туртӑнаҫҫӗ. Унта вара вӑхӑта хаваслӑ та канлӗн ирттернӗ хыҫҫӑн чылайӑшӗ асӑрханулӑх ҫинчен манса каять. Ҫавна кура ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнчен пуҫласа республикӑра пушартан сыхланмалли ҫирӗп йӗрке пулӗ. Ун вӑхӑтӗнче вӑрманта, уйра, ял-хулара тата вӗсен ҫывӑхӗнче кӑвайт, типӗ курӑк, ҫӳп-ҫап ҫунтарма юрамасть. Ҫиллӗ тата типӗ ҫанталӑкра ҫулӑма тытса чарма йывӑр. Пӗлтӗр ҫапла ҫулӑм вӑрман ҫине куҫнӑран пысӑк лаптӑк ҫуннӑ. Типӗ курӑк ҫине пӑрахнӑ пирус тӗпӗ те вут-ҫулӑм алхаснин тӗп сӑлтавӗсенчен пӗри пулса тӑрать. Ҫавӑнпа та асӑрханулӑх пирки манма юрамасть. Пушар хӑрушсӑрлӑхӗн правилисене пӑхӑнманнисене административлӑ тата уголовлӑ явап та тыттарма пултарӗҫ. Чӑваш Ен правительствин пушарта шар курнисене пулӑшу парасси пирки йышӑну кӑларчӗ. Вут-ҫулӑмра пурӑнмалли кил-ҫурт кӗлленӗ пулсан ҫемьери кашни ҫын пуҫне патшалӑх хыснинчен 100 000 тенкӗ уйӑрса парӗҫ. Мунча, гараж, вите е ытти хуралтӑ ҫунса кайсан 5 000 тенкӗпе пулӑшӗҫ. Ҫак кунсенче Раҫҫейре ҫӑлавҫӑсен вӗрентӗвӗ иртет. Ӑна пушарпа ейӳ сиксе тухсан инкексене сирме хатӗр пулас тӗллевпе йӗркеленӗ. Сӑмах ҫине тенӗ пекех Чӑваш Енри штаба вара чӑнласах та ҫулӑм тухни пирки хыпар ҫитрӗ. Ҫӗмӗрле районӗнчи Вырӑс Улӑхашӗнче ҫӳп-ҫап тата типӗ курӑк ҫунтарнӑ вӑхӑтра 4 йывӑҫ ҫурта тата йывӑҫ кӗлете вут хыпса илнӗ. Вӗсем тӗппипех ҫунса кайнӑ. 2 ҫуртра никам та пурӑнман телее ҫынсем шар курман. Вӗрентӳ сценарийӗпе ҫумӑр вӑрах ҫунӑран тата юр ирӗлнӗрен Улатӑр тата Пасна юханшывӗсем ҫыранран тухнӑ. Улатӑр районӗнчи 8 ялти 59 ҫурта шыв илнӗ. Муниципалитетра кӗске хушӑра чрезвычайлӑ лару-тӑру пирки пӗлтернӗ. Мӗнпур яваплӑ ҫынна ӗҫе явӑҫтарнӑ. Кун пирки штаба Улатӑртан видеоҫыхӑну урлӑ пӗлтерчӗҫ. Сӑмах май, ҫак вӗрентӗве республикӑри мӗнпур муниципалитет хутшӑнать. Республика штабӗ вара Атӑл леш айккинче вырнаҫрӗ. Унти сценарипе вӑрманта пушар тухнӑ. Вӑл ҫуртсем патне ҫывхарать. 7 ҫурта вут хыпса илес хӑрушлӑх пур. Вӑрманта пушар ытларах канакансен тимсӗрлӗхне пула тухать. Ҫавӑнпа та асӑрхаттару ӗҫне кунта вӗрентӳ пуҫланичченех пуҫарнӑ. Паянхи кун уже плакатсем пожар енӗпе ҫул хӗррисене ҫакатпӑр, канмалли вырӑнсене ремонт тӑватпӑр, хатӗрлетпӗр, минполоса уход тетпӗр, пожар иртсе ан кайтӑр тесен ӑсене сухалама уже тытӑнасшӑн, тытӑнатпӑр паян ырансенче уже юр ирӗлсе пырать. Пирӗн пожарный машинӑсем, цистернисем хатӗр, тракторсем хатӗр, тракторсем ҫине плуг ПКЛ-сем ҫаклататпӑр. Олег Николаев кашни тытӑм вӗрентӗве мӗнле хатӗрленнине, ун вӑхӑтӗнче мӗнле йывӑрлӑхсемпе тӗл пулнине ыйтса пӗлчӗ. Вӗрентӳ пулин те пӗлтерӗшсӗр ӗҫ ҫук. Вӑл шутра ҫӑлав ӗҫне хутшӑнакансене апатлантарма тата канма вырӑн туса панипе танах. Хӑв алла тытса ҫак ӗҫе тунӑ чухне, ҫулӑм умӗнче тӑнӑ чухне, шланга алла тытса унӑн вӑйне туйнӑ чухне, паллах, туйӑнать чунра хӑрани мар, ку урӑхларах япала. Тен, хумханнипе ҫак ӗҫе туса хӑрушлӑха сиресси пӗрле вот хутшӑннӑ самант. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек паянхи мероприяти вӑл питӗ кирлӗ. Тӗрлӗ службӑсем мӗнле ҫак ӗҫе ирттерме хатӗрри, вӗсем пӗр-пӗринпе пӗрле ӗҫлесе питӗ хастаррӑн та питӗ килӗштерсе ӗҫлени пирӗн пурнӑҫра енчен те ҫавӑн пек сарӑмсӑр самантсем сиксе тухсан, ҫак сарӑмсӑр самантсене сирме май пурри, паллах, питӗ кирлӗ. 2 кун пыракан вӗрентӗве 3000 ҫынна тата 160 яхӑн техникӑна явӑҫтарнӑ. Вӗрентӗве тӗрлӗ тытӑм хутшӑнать. Пушарнӑйсемпе ҫӑлавҫӑсем, вӑрман хуралӗн ӗҫченӗсемпе полици, медицина ӗҫченӗсем. Кашнин уйрӑм ӗҫ, анчах пӗр тӗллев – инкеке кӗске вӑхӑтра сирсе шар курнисене пулӑшасси. Ҫӗмӗрле районӗнчи вырӑс улхашӗнче ҫӳп-ҫап тата типӗ курӑк ҫунтарнӑ вӑхӑтра 4 йывӑҫ ҫурта тата йывӑҫ кӗлете вут хыпса илни пирки каларӑм ӗнтӗ. Инкек алӑкран шакканӑ ҫемьесене республика хыснинчен укҫа парса пулӑшаҫҫӗ. Кун пирки пире ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Алена Елизарова пӗлтерчӗ. Инкеке лекнӗ ҫынсене Ҫӗмӗрлери социаллӑ пулӑшу парас центрӗнче ӗҫлекен мобильлӗ бригада васкавлӑ пырса ҫитнӗ. Специалистсем ҫынсене пулӑшу парас мелсене ӑнлантарса панӑ тата документсене хатӗрлеме пулӑшнӑ. Республика Пуҫлӑхӗн йышӑнӑвӗпе килӗшӳллӗн ҫак ҫурт-йӗрте пурӑнакан кашни ҫынна, ҫемьери ҫынна 10,000 тенкӗ республика бюджетӗнчен уйӑрса паратпӑр. Ытти ҫурт-йӗр ҫунса кайнӑ пулсассӑн ҫемье е пӗччен пурӑнакан ҫын республика бюджетӗнчен 5,000 тенкӗ илӗ. Ҫӗмӗрлери инкек пӗччен килмерӗ ҫав. Кӗҫнерни кун ҫӗрле Пӑрачкав районӗнче тата та хӑрушӑрах пушар сиксе тухнӑ. Шадриха ялӗнчи пӗр ҫуртра кил хуҫи 79 ҫулти арҫын тата 2 хӗрарӑм ҫунса вилнӗ. Ҫак кунсенче Канаш районӗнче те ҫӳп-ҫап ҫунтаракан хӗрарӑм вута ӳксе пурнӑҫран уйрӑлни ҫинчен хурлӑхлӑ хыпар ҫитрӗ. Паллах, инкексен сӑлтавӗ тӗрлӗрен пулма пултарать, анчах сыхлӑх йӗркине пӑхӑнни нумай пӑтӑрмахран ҫӑлать. Сыхӑ ҫынна Турӑ та сыхлать теҫҫӗ-ҫке. Пурлӑха кӑна мар, сывлӑха ҫухатасран та сыхӑ пулмалла. Ҫурхи кунсенче уйрӑмах та. Кӑшӑллӑ вирус ҫеҫ мар, сывлӑш ҫулӗн ытти чирӗсен ҫаклатас хӑрушлӑх та пысӑк халь. Ковид пирки калас пулсан вара кунсерен республикӑра 40-45 ҫын чирлет. Ытларах Шупашкарта, Улатӑрта, Хӗрлӗ Чутай, Елчӗк районӗсенче пурӑнакансем аптӑраҫҫӗ иккен. Кун пирки кӑшӑллӑ вирус инфекцийӗ сарӑлассипе кӗрешес енӗпе ӗҫлекен ятарлӑ штабӑн черетлӗ ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Вӑл эрнекун пулчӗ. Кӑшӑллӑ вируспа республикӑра паянхи кун тӗлне 23 441 ҫын чирленӗ. Вӗсенчен 21 ҫын та 406-шӗ сывалнӑ. 1305 ҫын пурнӑҫран уйрӑлса кайнӑ. Республикӑри 10 медицина учрежденинче 1050 койка-вырӑн пур. Хальхи вӑхӑтра стационарсенче 786 ҫын сипленет, 2350-шӗ килте. Кунсерен асӑннӑ амака 40-45 ҫын ҫаклатать. Яланхилле аслӑ ӳсӗмри ҫынсем ытларах аптӑраҫҫӗ. Кӑшӑллӑ вирус инфекцийӗнчен хӳтӗлекен прививкӑна 55 802 ҫын тутарнӑ. Вакцинаци тумалли пунктсем ҫынсене кунсеренех йышӑнаҫҫӗ. Вӑл шутра «Каскад» суту-илӳ вырӑнӗнче те. Ака уйӑхӗн 21-мӗшӗнчен республикӑна тата 10 000 ытла доза илсе килмелле. Ака уйӑхӗн 15-мӗшӗнчен Раҫҫей Федерацийӗнче пурӑнакансен ытти ҫӗршывран кирек-епле транспортпа килес пулсан та патшалӑх пулӑшӑвӗсем паракан порталта ятарлӑ анкета тултармалла. Унсӑр пуҫне 3 кунта тест кӑтартӑвӗсене порталта вырнаҫтармалла. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Ҫынсем хӑйсен сывлӑхне еплерех упрама тӑрӑшнине пӗлес тесе Раҫҫейре ыйтӑм ирттернӗ. Унта хутшӑннисен 76% сывлӑхне тимлӗх уйӑрма тӑрӑшнине палӑртнӑ. Диспансеризаци тухса, анализ парса тӗрӗсленме, спортпа туслашса, тӗрӗс апатланса, эмелсем ӗҫсе сывлӑхне ҫирӗплетме тӑрӑшаҫҫӗ вӗсем. Ҫав-ҫавах чир-чӗр ҫаклатасси такамӑн та пулма пултарать. Уйрӑмах ӑнсӑртран аптраса ӳкни хӑрушӑ. Инкек-синкек тени кирек ӑҫта та, кирек хӑҫан та, кирек кама та ҫулӑхма пултарать. Ун пек чухне вара пӗрремӗш медицина пулӑшӑвӗ пама пӗлни пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Шупашкарти иккӗмӗш лицейра вӗренекенсем патне ҫак кунсенче васкавлӑ пулӑшу автомобилӗ ҫитрӗ. Телее, инкек пулнипе мар. Хальхинче яш-кӗрӗме тӗрӗс медицина пулӑшӑвӗ пама вӗрентес тӗллевпе ҫитрӗҫ шур халатлисем. Инкеке лекнӗ ҫын хуть те хӑш вӑхӑтра та, хуть те хӑш тӗлте те пулма пултарать. Эпир пурӑнакан, ҫӳрекен лавккара, остановкӑра, транспортра, ҫул ҫинче тата организаци ҫинче ҫынсем тӑнне ҫухатма пултараҫҫӗ, такӑнса ӳксе алли-урине хуҫма пултараҫҫӗ тата ҫулсем пысӑк ҫул ҫинче автотранспортлӑ происшествине лекме пултараҫҫӗ. Ҫакӑн пек чухне кашниех пӗрремӗш пулӑшу пама пӗлмелле. Ҫамрӑкла вӗренни чул ҫинче теҫҫӗ. Шкул саккинченех тухтӑрсем ӑсталӑх класӗсем ирттерни ҫамрӑксене пурнӑҫра кирлӗ пуласси никама та иккӗлентермест. Паян вӗсем ятарлӑ пуканесене чӗре массажӗ турӗҫ пулсан, ыран вӗсен ҫак лару-тӑру чӑн пурнӑҫра сиксе тухма пултарать. Ун пек чухне кашнин асра тытмалла, хӑраса ӳкмелле мар. Тӳрех 103 телефон номерӗпе шӑнкӑравламалла. Пӑтӑрмаха лекнӗ ҫын арҫын е хӗрарӑм, ача-и, адрес, унпа мӗн пулнине йӑлтах пӗлтермелле. Малалла ҫакӑн йышши вӗрентӗве аса илсе пӗрремӗш пулӑшу памалла. Республикӑра ҫулсерен 2-3 пин йытӑ килсӗр хуҫасӑр тӑрса юлать. Вӗсене тытса усрамалли ятарлӑ вырӑнсем пирӗн ҫукпа пӗрех. Саккун тӑрӑх ку ӗҫе муниципалитетсен йӗркелемелле. Шел пулин те, ҫак тивӗҫе вӗсем туллин пурнӑҫлаймаҫҫӗ. Вырӑнти ертӳлӗх пӑтӑрмахӑн сӑлтавне укҫа-тенкӗ сахал уйӑрнипе ҫыхӑнтарать. Аплай-каплай хуҫасӑр йытӑсем ҫынсемшӗн самай пысӑк хӑрушлӑх пулса тӑраҫҫӗ. Пӗр енчен паянхи саккунпа килӗшӳллӗн вӗсене тӗп тума та ирӗк ҫук. Тепӗр енчен вара камӑн пурнӑҫӗ хаклӑрах-ха, этемӗн е йыттӑн? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫивӗч ыйтӑва уҫӑмлатма тӑрӑшрӗ. Ишлейре пурӑнакансем ку килсӗр йытӑсене куллен кураҫҫӗ. Кунсерен ҫӳп-ҫап тустарса вуншар анчӑк кӗтӗвӗ чупса ҫӳрет кунта. Совет урамӗнчи 45-мӗш ҫуртра пурӑнакансем шкула, садике ҫӳрекен ачисемшӗн пӑшӑрханаҫҫӗ. Ҫуркунне пӗр шкул ачине ҫыртнӑ тӗслӗх те пулнӑ. Йытӑсене ҫав-ҫавах никам та тытман. Ватӑсем те урама тухма хӑраҫҫӗ. Патакпа ҫӳрекенсене йытӑсем пӗрре мар тапӑннӑ. Республикӑри катастрофа медицинин центрӗ кӑҫал йытӑ ҫыртнӑ 52 тӗслӗх шута илнӗ. Ун пек чухне чи малтан юна чарма тӑрӑшмалла, йывӑр суранланмасан та тухтӑр патне ҫитмелле. Йытӑ уртаракан е ытти чирпе чирлӗ пулма пултарать. Шупашкар районӗнчи Ишлейре пурӑнакансем килсӗр йытӑсем тарӑхтарнипе республика Пуҫлӑхӗ ирттерекен хӗрӳ линие те ҫырса пӑхнӑччӗ. Чӑваш Республикин ветеринари служби пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал республика хыснинчен йытӑсене тытса стерилизаци тума 6 миллион та 231 пин тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Ку пин ҫурӑ пуҫ валли ҫитмелле. Хуҫасӑр йытӑсене вӑхӑтлӑх усрамалли вырӑнсенчен пӗри Шупашкар районӗнче пулать терӗмӗр. Ӑна тӑвас ӗҫсем еплерех пынине эрнекун Олег Николаев та тишкерчӗ. Ҫав кун вӑл Шупашкар тӑрӑхӗнче ӗҫлӗ ҫулҫӳревре пулчӗ. Шупашкар районӗнчи патшалӑх ветеринари службин станцийӗнче кӑҫал хуҫасӑр чӗр чунсем валли вырӑнсем тума пуҫланӑ. Кунта ҫӑмламассене сиплесе стерилизаци тунисӗр пуҫне вӗсене ятарлӑ чипсемпе тивӗҫтересшӗн. Ҫакӑ йытӑсене тепӗр хут тытсан вӗсене хӑҫан тата мӗнрен сипленине, ҫавӑн пекех ытти информацие те пӗлме май парӗ. Анчӑксене вӑхӑтлӑх тытмалли пункт малтанласа 15 пуҫлӑх пулӗ. Ҫулталӑк вӗҫне пӗр харӑсах 150 пуҫ таран йышӑнма пултарӗҫ ку читлӗхсем. Ҫапла вара пӗр ҫулта 3000 килсӗр чӗр чуна вӑхӑтлӑх усраса сиплесе ирӗке кӑларӗҫ. Ҫак ӗҫе хӑвӑртрах туса пӗтерес тесе укҫа кирлӗ пирки ҫак укҫа 8 миллион яхӑна кирлӗ пулать. Ҫавӑнпа та, паллах, эпир ӑна ҫак укҫана ҫиелтен уйӑрса парӑпӑр ҫывӑх вӑхӑтра. Ҫак ӗҫсене хӑвӑрт кӑна туса пӗтерсе пурнӑҫа кӗртсе ӗнтӗ ҫак ӗҫе саккунпа пӑхнӑ тӑрӑх йӗркелесе пыма палӑртӑмӑр. Ку ӗнтӗ хӑвӑртлӑх ыйту. Паллах, пирӗн тӗллев ҫакӑн пек центрсем Чӑваш Республикинче тата темиҫе туса ӗнтӗ ҫак ӗҫе ҫӑмӑлтарах тата меллӗрех йӗркелемелле пултӑр тесе. Эпир тытса килетпӗр те, кайран вара лечить тӑватпӑр пӗр виҫ-тӑват кун. Хӑш-пӗрсем чирлӗ вӗсем. Кайран вара стерилизовать тӑватпӑр. Вӗсем ан ерчеччӗр каялла мал кӑларчӑрсассӑн. Кайран вара бешенство прививка тӑватпӑр та. Кайран вара ҫавӑн хыҫҫӑн вара видеонаблюденипе ҫта тытнӑ ҫав йытта, ҫавӑнтах каялла кӑларчамалла пирӗн закон тӑрӑх. Чӑваш Енре чӗр чунсен приючӗсене тӑвас ыйту ҫивӗч тӑрать. Вӗсене малтанласа Канаш, Улатӑр, Ҫӗмӗрле, Ҫӗнӗ Шупашкар тӑрӑхӗсенче вырнаҫтарма планланӑ пулсан, халӗ Лапсар тӑкӑрлӑкӗнче тата Ҫӗмӗрле районӗнче те тума палӑртнӑ. Унччен вара вӑхӑтлӑх килсӗр чӗр чунсене Шупашкар районӗнче сиплӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Наталья Мальчикова, Николай Скворцов. Эрне кӑларӑмӑн иккӗмӗш пайне республика Пуҫлӑхӗ ирттернӗ ӗҫлӗ тӗлпулусенчен пуҫлатпӑр. Ҫӗнӗ Шупашкарти «Химпром» пӗрлешӳре ҫӗнӗ производство уҫӑлмалла. Кун пирки Олег Николаев унӑн директорсен канашӗн ертӳҫипе Оргсинтез ушкӑн пӗрлешӗвӗн тӗп директорӗпе Ярослав Кузнецовпа курнӑҫсан калаҫрӗҫ. Тӗлпулӑва Евразин аталану банкӗн промышленность дирекцийӗн ертӳҫи Сергей Игнатов та хутшӑнчӗ. Предприятире водород переккесе тума пуҫласшӑн. Проекта пурнӑҫа кӗртме шӑпах Евразин аталану банкӗ укҫа-тенкӗ уйӑрса пулӑшӗ. Кун пирки маларах та калаҫу пулнӑ-ха. Документа Питӗрти экономика форумӗнче алӑ пуснӑччӗ. Ҫитес эрнере ҫӗнӗ производствӑна хута яма кирлӗ хатӗрсене кӳрсе килме пуҫлӗҫ. Ҫавӑн пекех заводра биологи мелӗпе ирӗлекен пластик кӑларма тытӑнасшӑн. Кунта вара чӗртавар вырӑнне хамӑр тӑрӑхра туса илекен тулӑ усӑ курасшӑн. Тури Тӑмлай, Ярак, Ҫӗнӗ Чемей, Хорнуй, Шаптак, Кивӗ Матьӑк, Муркаш районӗнчи ялсене пӗр муниципалитетра вырнаҫнипе пӗрлех пӗр хуйхӑ та пӗрлештерет. 2019 ҫулта ҫулла асӑннӑ ялсенче халӑх пуҫарӑвӗ программӑпа усӑ курса вак чулран ҫул сарнӑ. Ялта пурӑнакансемшӗн, паллах, ку вӑл пысӑк телей пулнӑ. Анчах та савӑнӑҫ туйӑмӗ нумаях пыман. Ҫав ҫулах кӗрхи ҫумӑр шывӗпе ҫул та юхса кайнӑ. Кӑткӑс лару-тӑрӑва ялсене ҫитсе Алексей Зотиков корреспондент тӗпчерӗ. Халӗ паран хӑвартӑм, мяна алса пӑхмарӑр ҫанталла. Бе ҫакнашкал лушӑ сантал, лачака, вот ҫапла лачака. Унтан-кунтан аран пускаласа хӑвартӑм. Ҫавӑнпа ӗнер ман мӑнуксам садика каймарӗҫ. Ялта ҫул тӑвасса Тури Тӑмлайра пурӑнакансем тахҫанах кӗтнӗ. 2019 ҫулта халӑх пуҫарӑвӗ программӑна хутшӑнса вӗсем ҫак ӗмӗте пурнӑҫа кӗртме пуҫланӑ. Ҫул кунта пӗр километр тӑршшӗ пулнӑ пӗтӗмпелле. Хакӗ 2 миллион патнелле пулнӑ. Ҫак ҫула юсас тесен те эпир аукцион ирттернӗ. Аукционта пирӗн выляса ил ООО строительная компания «Еврострой». Май уйӑхӗнче подрядчикпала договор заключили. Подрядчик ӗҫсене виҫӗм ҫул ҫу уйӑхӗнчех пуҫланӑ. Ҫӗртме уйӑхӗнче ҫул ҫине вак чул сарнӑ. Анчах та подрядчик килӗшӳре ҫырнӑ вак чула усӑ курман. Ҫакна ҫул пахалӑхне тӗрӗслекенсем те ҫирӗплетнӗ. Хамӑр ӗҫе пуҫласанах пирӗн специалистсем илчӗҫ проба, строительный материалсен проба хамӑр лабораторинче тӗрӗслемешкӗн. Тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн щебень технические задания требованисене тивӗҫмерӗ. Марки прочности 300, кирли пулса 400. Пирӗн организаци тӳрех предписани ҫырса панӑ строительной компании Евростроя, чтобы приостановили производство работ. Вӗсем проигнорировали, ҫулне туса пӗтерчӗҫ. Ярапайкасси ял тӑрӑхӗн администрацийӗ те, «Анвар» пӗрлешӳ те ҫулсене йышӑнман. Ҫавӑнпа та укҫине тӳлемен. Анчах та асӑннӑ подрядчик нухрат илме ял тӑрӑхӗн администрацине суда панӑ. Сучӗ ҫак ҫулпа пырать паянхи куна. Вӗсем укҫа илесшӗн, щебеньшӗн шыраса илесшӗн унта миллион та 200 000 патне укҫине халь ыйтаҫҫӗ вӗсем. Подрядчик Ярапайкасси ял тӑрӑхӗн администрацине суда панӑ. Ытти ял тӑрӑхӗсем вара подрядчика явап тыттарма хӑйсем суда тавӑҫ тӑратнӑ. Мӗншӗн тесен Раҫҫей Федерацийӗн 44-мӗш саккунӗпе килӗшӳллӗн контрактри материалӑн пахалӑхне чакарма юрамасть. Ку тӳрех саккуна пӑсни пулать. Подрядчике суда панӑ ял тӑрӑхӗсен пурин те сӑлтавӗ пӗрешкел – контрактпа килӗшӳллӗн кирлӗ пахалӑхлӑ чулпа усӑ курманни. Ҫавна пула ҫул юрӑхсӑра тухнӑ. Ял халӑхӗн вара нуша курма тивет. Щебень ҫавӑ ирлӗ, кашшӑ пак машин ҫумне ҫыпӑҫать. Ҫавӑ пур, а так спасибо хоть унашкалне туса парчӗҫ. Япӑх вӑхӑтра машин мар, урапа атӑсӑр тухаймастпӑр урамне. Атӑ ҫумне веҫ ҫыпҫӑнса ларать. Ҫулне тӗрӗссипе каласан, ҫиялтарахран турӗҫ-и темскер. Вӑн Ҫӗмӗрткассинчех унашкал мар. Ялта тоже турӗҫ пӗлтӗр. Унта ҫулран пысӑкрах чулпа кӑвакрах чулсемпе тунӑ. Но унта утса ҫӳреме халь пока кӑҫал пӗлтӗр турӗҫ те лайӑх утма. Ӗнтӗ хам утса куртӑм. Ял ҫынни эпир тоже лапра ҫинче ҫырлас килмест. Ултӑ ялта пурӑнакансем судра тӗрӗслӗх шыранӑ вӑхӑтра шурчасем ҫӗнӗ ҫулпа савӑнаҫҫӗ. Вӗсем те ҫула 2019-мӗш ҫултах сарнӑ. Мӗншӗн тесен ӗҫсене вара кунта урӑх подрядчик пурнӑҫланӑ. Шывпа ҫыхӑннӑ тепӗр кӗтмен хыпар вара Трак тӑрӑхӗнчен эрнекун ирхине килсе ҫитрӗ. Карай ялӗнче шыв пашни тӳнсе кайнӑ. Чӑваш Республикинче ҫакнашкал пашнесем пурӗ 1600 ытла. Кивелнисем, юсамаллисем те чылай. Пӗлтӗр республика хыснинчен ҫак тӗллевпе 70 миллион тенкӗ уйӑрнӑччӗ. 189 пашнине ҫӗнетнӗ. Ҫав шутра Красноармейски районӗнчи тӳнсе кайнӑскере те. Ҫак башньӑна ремонт тума миллион ытла тенкӗ уйӑрнӑ пулнӑ. Чӑнах та эпир шухӑшланӑ тӑрӑх ӳкни сӑлтавӗ ӗнтӗ ҫак ӗҫсене лайӑх подрядчик лайӑх туса пӗтерменне пула ӳкнӗ. Халӗ ӗнтӗ ҫак ял ҫыннисене шывпа хӑвӑртрах тивӗҫтерес тесе кивӗ башньӑна вырӑна лартса ҫӗнӗ башня тума подрядчик заказ панӑ. Чӑнах та пӗр уйӑх хушшинче ҫак ҫӗнӗ башньӑна вырӑна ҫӗнӗрен лартмалла. Ҫак ӗҫсене ҫӗнӗрен тума республикӑран та, местный бюджетран та укҫа ҫӗнӗрен тӑкаклас ҫук. Ку эрнери паллӑ кунсем тунтикунах пуҫланчӗҫ. Ака уйӑхӗн 12-мӗшӗ космонавтика кунӗ. Пӗрремӗш ҫын уҫлӑха парӑнтарнӑранпа шӑп та лӑп 60 ҫул ҫитрӗ. Кашни хулари пекех ҫак пулӑма асра тытса Шупашкарти Гагарин палӑкӗ умӗнче те халӑх йышлӑ пуҫтарӑнчӗ. Вӗсен йышӗнче манӑн ӗҫтешсем те пулчӗҫ. Надежда Яковлева каласа кӑтартать. 1960-мӗш ҫулхи ака уйӑхӗн 12-мӗшӗнче совет ҫынни Юрий Гагарин «Восток пӗрре» караппа космоса вӗҫсе хӑпарнӑ. 108 минутран вӑл ӑнӑҫлӑ ҫӗр ҫине таврӑннӑ. 60 ҫул хушшинче ҫак тытӑм капашсӑр утӑмсемпе аталаннӑ паллах. Анчах пӗрремӗш вӗҫев тата ӑна парӑнтарнӑ ҫын ӗмӗрлӗхех историе кӗрсе юлнӑ. Эпӗ 11-те пулнӑ ун ҫине. Унта ӗнтӗ радио, унта телевизор ялта пулман еще, уже радио кӗрлет. Человек мӗнте вӗҫсе кайнӑ теҫ, космоса вӗҫнӗ. Пирӗн ҫӗршывран ҫеҫ ҫак 60 ҫулта 125 космонавт уҫлӑха парӑнтарнӑ. Паянхи космос станцийӗнче вара уйӑхӗ-уйӑхӗпе пурӑнаҫҫӗ. Вӗсен ӗҫӗсене пула космос майӗсемпе тӗрлӗ тытӑм усӑ курать. Олег Николаев хӑй сӑмахӗнче малтанах космоса парӑнтарасси тӗрлӗ ҫӗршыв ӑмӑртӑвӗ пулсан, паян вӑл ҫӗршывсене пӗрлештернине палӑртрӗ. Уҫлӑхра халӑхсен хушшинчи проектсем пурнӑҫланаҫҫӗ. Космонавтсем вара пӗр ҫыхӑра ӗҫлеҫҫӗ. Аслӑ ӑрурисем Гагарин вӗҫевӗ хыҫҫӑн халӑх урама тухса пӗр-пӗрне ыталаса саламланине, ку чӑнласах халӑх уявне ҫаврӑннине аса илеҫҫӗ. Кун хыҫҫӑн кашни совет ачи космонавт пулма ӗмӗтленнӗ. Паянхи уява пуҫтарнӑ шкул ачисем те 60 ҫул каяллахи пекех Гагарин вӗсене ӗмӗтленме тата ҫак тӗллев патне ҫирӗппӗн утма хистенине палӑртаҫҫӗ. Поехали! Кайрӑмӑр. 60 ҫул каялла карап тапранса кайсан Гагаринӑн пӗрремӗш сӑмахӗ пулнӑ ку. ДОСААФ автошкул вӗренекенӗсемпе вӗрентекенӗсем ҫак пулӑма асра тытса ҫак сӑмаха автотранспортсене вырнаҫтарса ҫырчӗҫ. Шупашкар аэроклубӗн хастарӗсем вара пирӗн операторпа пӗрле ӳкерчӗке тӳперен ӳкерсе илчӗҫ. Уяв пулӑмӗсем кунпа вӗҫленмеҫҫӗ. Ака вӗҫӗччен Раҫҫейӗпех пӗрремӗш вӗҫеве халалланӑ уйӑхлӑх иртет. Космонавтика кунне чӑваш халӑхӗ ытларах хӑйӗн мухтавлӑ та паттӑр ывӑлӗпе Андриян Николаевпа ҫыхӑнтарать. Совет Союзӗн виҫҫӗмӗш космонавчӗн тӑван тӑрӑхӗнче Шуршӑл ялӗнче уява яланхиллех анлӑн паллӑ турӗҫ. Андриян Николаев, Николай Бударин, Мусса Манаров. Чӑваш Ен виҫӗ космонавтшӑн та тӑван ҫӗршыв шутланать. Чӑваш халӑхӗ вӗсемпе кашнинпе мухтанать. Андриян Николаев ҫӑлтӑрлӑ хулара пурӑннӑ тапхӑрта та час-часах тӑван ене килсе ҫӳренӗ. Ҫавӑнпа та чӑвашсемшӗн вӑл уйрӑмах ҫывӑх. Паллах, ял ҫыннисем кӑна мар, пӗтӗм чӑваш халӑхӗ унпа мухтанать. Андриян Николаев Чӑваш Ене пӗтӗм тӗнчипех чапа кӑларнӑ. 1962-мӗш ҫулхи ҫурла уйӑхӗн 11-мӗшӗнче Андриян Николаев пӗрремӗш хут космос вӗҫевне тухнӑ. Ҫӗр чӑмӑрӗ тавра вӑл 64 хут ҫаврӑннӑ. Вӗҫев ҫурла уйӑхӗн 15-мӗшӗнче вӗҫленнӗ. Ку кӑна та мар. Николаев вӗҫевӗнче чылай пулӑм пӗрремӗш хут пулнӑ. Сӑмахран, 4 талӑк вӗҫни, карапра космонавт скафандрне хывни, космос карапне космонавт хӑй ертсе пыни, икӗ карап пӗр-пӗринпе ҫыхӑнни тата ытти те. Ҫав вӗҫев вӑхӑтӗнчех Андриян Николаев Совет Союз ертӳҫипе Никита Хрущевпа ҫыхӑну сеансне ирттернӗ. Эсир Совет Союзӗн халӑхне тата тӑван чӑваш халӑхне чапа кӑлартӑр. Малашне пӗтӗм тӗнче Совет Союзӗнче чӑвашсем пуррине пӗлӗ, тенӗ Никита Хрущев. Космонавтика музейӗн паркӗнче Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев кедр лартрӗ. Ҫиелтен тӑпрапа витрӗ. Ку ахаль тӑпра мар, ӑна Смоленск облаҫӗнчен илсе килнӗ. Ун тӑрӑх хӑй вӑхӑтӗнче тӗнчери пӗрремӗш космонавт Юрий Гагарин чупнӑ. Паянхи музей чӗмсӗр экспонатсем кӑна мар. Халӗ вӗсем интернет уҫлӑхне тухаҫҫӗ, экскурси вара вӑййа куҫать. Куракана тата та ытларах илӗртес тесе ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ мелсем шухӑшласа кӑларма тивет. Кун пирки тӗрлӗ регионти музейҫӗсем Шупашкарта калаҫрӗҫ. Тӗлпулӑва Чӑваш наци музейӗ 100 ҫул тултарнине халалланӑ. Шупашкара регионсенчи 70 музейран специалистсем килнӗ. Вӗсем тӗрлӗ тытӑм ӗҫ-хӗлне ҫутатаҫҫӗ, тӗрлӗ мелсемпе ӗҫлеҫҫӗ. Анчах пурин те пӗр тӗллев – экспонатсем урлӑ халӑх пӗлӗвне ӳстересси. Юлашки вӑхӑтра музейсем управ ӗҫӗнчен кунта килекенсен тавракурӑмне аталантарассине мала кӑларнине палӑртрӗҫ. Ҫакна ырламалла ҫеҫ теҫҫӗ вӗсем. Форум 3 куна пырӗ. Тӗрлӗ ыйтӑва пӑхса тухма тӗллев тытнӑ унта. Тата эпир музейре ӗҫлекенсемре хальхи вӑхӑтри музейсен ыйтӑвӗсене те сӳтсе яватпӑр. Унта тӗрлӗрен волонтерсем мӗнле ӗҫленине, унтан эндаумент фондне мӗнле тумалли ҫинчен калаҫӑпӑр. Тата хальхи вӑхӑтри музейсем цифровизаципе мӗнле ӗҫлеме пултараҫҫӗ, ҫавӑн ҫинчен те калаҫатпӑр. Форум вӑхӑтӗнче Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи музейсен канашӗн суйлав пухӑвӗ те иртӗ. Ҫак юхӑм 5 ҫул каялла йӗркеленнӗ. Унта 60 музей кӗнӗ. Пухусем ҫулсерен тӗрлӗ хулара иртеҫҫӗ. Сӑмах май, ҫамрӑк музейҫӗсем те хӑйсен клубне туса хунӑ. Вӗсен пӗрремӗш пухӑвӗ шӑпах паян иртрӗ. Тытӑма ҫамрӑксем килнипе музейсене чӗрӗлӗх кӗнине ҫыхӑнтараҫҫӗ те. Ӑсталӑх лаҫҫисем, пултарулӑх лапамӗсем, музей урлӑ туссем тупасси, вӗсем вун-вун проект пуҫаруҫисем. Ку форумра та пӗр-пӗрин опычӗпе паллашса хӑйсен музейӗсенче ҫӗнӗ ӗҫсем йӗркелессе шанаҫҫӗ вӗсем. Эрне кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Екатерина Шиверова, Дмитрий Салманов. Ҫу уйӑхӗнчи уявсем кӑҫал еплерех пулассине республика ертӳлӗхӗ ларӑвӗнче татса пачӗҫ. Ҫуркуннепе ӗҫ уявӗнчи халӑх йышлӑ хутшӑнакан митинг-демонстраци ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче онлайн мелпе пулать. Ҫӗнтерӳ кунӗнче вара ытти ҫулсенчи пекех Шупашкар урамӗпе ҫар техники иртӗ. Анчах та йӑлана кӗнӗ вилӗмсӗр полк пуҫару Хусанпа Сӑр хӳтӗлев чиккисене тӑвакансен ҫулталӑкне халалланӑ ӗҫ фрончӗн паттӑрӗсем акцие интернет уҫлӑхӗнче йӗркелӗҫ. Ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗнче Ҫӗнтерӳ паркӗнчи мемориал комплексӗнче 10 сехетре Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннӑ паттӑрсене асӑнӗҫ. 12 сехетре вара парад пуҫланать. Вӑл ытти чухнехипе Хӗрлӗ тӳремре мар, республика лапамӗнче иртет. Шупашкар гарнизонӗн пӗрлештернӗ полкӗн колоннине, ҫар техникине, парашютистсем вӗҫнине онлайн-трансляципе курма пулать. Кӑҫалхи тепӗр ҫӗнӗлӗх – уяв ӗҫ-пуҫне 65-рен иртнӗ ҫынсене чӗнмеҫҫӗ. Пурӗ вара 2000 яхӑн ҫын хутшӑнать. Вӗсем пурин те кӑшӑллӑ вирус ҫуккине ҫирӗплетекен тест тухмалла. Салют пулмасть. Ку Роспотребнадзор сӗнӗвӗ. Унсӑрӑн ҫынсем йышлӑ пухӑнма пултараҫҫӗ. Ака уйӑхӗн 14-мӗшӗнчен хатӗрленӳсем пуҫланаҫҫӗ. Ҫу уйӑхӗн 5-мӗшӗнче пысӑк репетици ирттерме палӑртнӑ. Ҫавӑнпа тӗп урама вӑхӑтлӑха хупма пултараҫҫӗ. Чӑваш Енре пурӑнакан вӑрҫӑ блокада ветеранӗсене республика Пуҫлӑхӗнчен саламлӑ ҫыру ярӗҫ, парнесемсӗр те хӑвармӗҫ. 76-мӗш ҫӗнтерӗве халалласа республикӑра пура 1900 яхӑн мероприяти иртмелле. Унта 500 пине яхӑн ҫын хутшӑнӗ. Хӑюлӑх урокӗсем, куравсем, ырӑ кӑмӑллӑх пуҫарӑвӗсем тата ытти те. Уявсем пирки каланӑ май Олег Николаев коронавирус инфекцийӗн хӑрушлӑхӗ ҫав-ҫавах пуррине аса илтерчӗ. Юлашки кунсенче чир ернисен шучӗ кӑшт пысӑкланни те сисӗнет. Ҫак условисене, паллах, хӑрушлӑх ҫине алӑ сулса халӑх йышлӑ пухӑнакан мероприятисем йӗркелени вырӑнсӑр терӗ вӑл. Чӑваш Енре кӑҫал ӗҫ фрончӗн паттӑрӗсем акци ирттерме палӑртнӑ терӗмӗр. Малашне ҫулленех «Вилӗмсӗр полк» акци вӑхӑтӗнче ӗҫ паттӑрӗсен сӑнӳкерчӗкӗсене йӑтнӑ колонна та утӗ. Кӑҫаллӑха вара кӑшӑллӑ вирус сарӑлас хӑрушлӑх пӗтменрен вӗсем онлайн мелпе иртеҫҫӗ. Республикӑри хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗ Питӗрти тата Ленинград облаҫӗнчи чӑвашсене пӗрлештерекен общество организацийӗсен хастарӗсемпе ирттернӗ видеоҫыхӑну вӑхӑтӗнче ҫак юхӑма ытти регионта та сармаллине каларӗҫ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи тылри ӗҫсем пирки хыпар сахал. Унта хутшӑнакансем вара пурнӑҫран кайсах пыраҫҫӗ. Эппин, паянхи ҫамрӑксене ку пулӑмсене каласа памалла. Шӑпах акцисемпе мероприятисем ҫакна тума май парӗҫ те. Ҫыхӑнӑва Чӑваш Енрен тухакансем республикӑра кӑҫал мӗнле пулӑмсем йӗркеленине каласа пачӗҫ. Вилӗмсӗр полк акци вӑхӑтӗнче ӗҫ паттӑрӗсене вӑрҫӑ паттӑрӗсенчен уйӑрса илес тӗллевпе ятарлӑ фоторамка хатӗрленӗ. Ӑна «Сурский рубеж» пӑнчӑ РФ сайтра уҫласа илме пулать. Канашри саккӑрмӗш шкулта вӗренекенсем Атӑлҫи тӑрӑхӗнче палӑрнӑ. Вӗсем Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине халалланӑ 1418 ятпа иртнӗ ӑс-хакӑл вӑййинче ҫӗнтернӗ. Хаяр вӑрҫӑ ҫинчен ҫамрӑк историксем нумай пӗлеҫҫӗ. Кӗҫӗн класранах вӗсем ҫапӑҫу хӗрӗнчи пурнӑҫа тата истори пулӑмӗсене пӗлсе ҫитӗнеҫҫӗ. 1941 ҫулта вӗсен шкулӗнче вӗренекенсемпе вӗрентекенсем хӑйсен ирӗкӗпе фронта тухса кайнӑ. Пӗлӳ ҫуртӗнче вара госпиталь йӗркеленӗ. Ҫак пӗлӗве фильмсемпе, литературӑпа пуянлатса ҫитӗнни вӗренекенсене Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи шкул ачисем хушшинче иртнӗ вӑйӑра ҫӗнтерме пулӑшнӑ та. Унта вӗсем онлайн мелпе хутшӑннӑ. Вӑйӑ йӗркине тӗпе хурса ушкӑн кӗске вӑхӑтра ыйтусене тӗрӗс хуравламалла пулнӑ. Хальхи вӑхӑтра ачасем ака уйӑхӗн 29-мӗшӗнче Раҫҫейӗпех иртекен Ҫӗнтерӳ диктанчӗ акцие хутшӑнма хатӗрленеҫҫӗ. WorldSkills тӗнчери ҫамрӑк ӑстасен чи пысӑк ӑмӑртӑвӗ шутланать. Нумаях пулмасть Питӗрте иртнӗ Раҫҫей чемпионатӗнче банк ӗҫӗ компетенцире Шупашкарти коопераци техникумӗн студенчӗ палӑрнӑ. Павел Тимофеев Шупашкарти коопераци техникумӗнче иккӗмӗш курсра вӗренет. Питӗрте иртнӗ WorldSkills Раҫҫей чемпионатне кайиччен регион шайӗнчи ӑмӑртура ҫӗнтернӗ вӑл. Конкурс вӑхӑтӗнче тӳресем банка килнӗ ҫынсемпе мӗнлерех хутшӑннине те, вӗсене банк пулӑшӑвӗсемпе тата карттӑсемпе тивӗҫтернине те шута илнӗ. Тӗллев лартса ҫӗнтерӳ патне ӑнтӑлма хӑнӑхнӑскер Раҫҫей чемпионатӗнче виҫҫӗмӗш вырӑна тухма пултарнӑ. Сӑмах май, асӑннӑ компетенцире Раҫҫейри 19 регионти чи пултаруллӑ ҫамрӑк тупӑшнӑ. Ҫак студентшӑн эпир питӗ савӑнатпӑр, питӗ тӑрӑшса вӗренет, вӑйлӑ хӑйне кӑтартать, тӑрӑшать, пиллӗк паллӑсемпе анчах вӗренет. Эпир питӗ савӑнатпӑр ҫак студент пирӗн техникумра вӗреннӗшӗн. Чи пӗрремӗш кунсенче хӑйне питӗ лайӑх кӑтартма пуҫларӗ. Тӗрлӗ конкурссенче участвовать тӑвать, олимпиадӑсенче те хӑйне питӗ кӑтартать лайӑх енчен. Вӗренӳре аван ӗлкӗрсе пынипе пӗрлех Павел спортра та ҫитӗнӳсем тӑвать. Ишес енӗпе спорт мастерӗн кандидачӗ, кӗрешӳ енӗпе иртекен турнирсене те хутшӑнать. Пулас профессие вара ҫав-ҫавах пӗрремӗш вырӑна кӑларать. Пурӑна киле вӑл WorldSkills тӗнче ӑмӑртӑвӗнче мала тухма ӗмӗтленет. Ҫӗр ҫывӑрман каҫсем, репетици, сцена. Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче студентсен ҫуркунни фестивале пӗтӗмлетрӗҫ. Вӑл пӗр уйӑха яхӑн пычӗ. Ҫамрӑксен пултарулӑх тупӑшӑвне манӑн ӗҫтешсем те сӑнарӗҫ. Сӑмаха малалла Чӑваш патшалӑх университечӗн студентки Юлия Адюкова корреспондент тӑсать. Кулиса хыҫӗнчи пурнӑҫ самантлӑха та лӑпланмасть. Кунне-ҫӗрне пӗлмесӗр тӑрӑшнине туллин кӑтартса пама хатӗрленеҫҫӗ ҫак пултарулӑх тупӑшӑвне ҫулталӑк кӗтнӗ студентсем. Эпӗ студвеснара иккӗмӗш ҫул хутшӑнатӑп. Кунта хӑйне майлӑ атмосфера. Пӗтӗм команда, пӗтӗм ушкӑн вӑл ҫемье. Ман шутпа, кашни студентӑн ҫак фестивальте хутшӑнса курмалла. Мӗншӗн тесен кашни ҫын туслашать кунта. Чӑваш патшалӑх университетӗнче студентсен ҫуркунни фестиваль кӑҫал 52-мӗш хут иртрӗ. Пӗлтӗр пандемие пула ӑна онлайн мелпе йӗркеленӗччӗ. Кӑҫал вара куракан умӗнче пултарулӑха туллин кӑтартма май пулчӗ ҫамрӑксен. Фестиваль пуш уйӑхӗнчех пуҫланнӑ. Унта тӗрлӗ факультетра пӗлӳ пухакансенчен йӗркеленӗ сакӑр ушкӑн хутшӑнчӗ. Чи-чи пултаруллисем хӑйсен ӑсталӑхне гала-концертра кӑтартрӗҫ. Пысӑк паллӑ пухса фестивальте кӑҫал «Тихий» ушкӑн ҫӗнтерчӗ. Иккӗмӗш вырӑнта экономика факультечӗ, виҫҫӗмӗш картлашка ҫинче F3 ушкӑн. Сирӗн пултарулӑхӑр нихӑҫан та ан сӳнтӗр. Эсир ӑна кашни самантрах аталантарӑр. Паян вара пурте ҫӗнтерӳҫӗсем. Мӗншӗн тесен эсир хӑвӑрӑн пӑлхану туйӑмӗсене хыҫа хӑварса ҫӗнӗ ӳсӗм турӑр, терӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев хастарсене саламланӑ май. Мала тухнисем ҫӗршыври хуласенчи паллӑ вырӑнсене ҫул ҫӳреве ҫитсе килӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Андрей Шоклев. Чӑваш Республикин гуманитари ӑслӑлӑхӗсен енӗпе паракан патшалӑх премине илме тӑратнӑ ӗҫсене пӑхса тухас ӗҫ малалла пырать. Хальхинче комисси пайташӗсем Михаил Кондратьев ӑсчахӑн чӑваш музыкин танлаштару тӗкӗрӗ кӗнекине хакларӗҫ. Чӑваш юрри-кӗввин паллӑ тӗпчевҫин ҫӗнӗ ӗҫӗ чӑваш юрри-кӗвви урлӑ ытти халӑхсен кун-ҫулӗпе пултарулӑхне тӗпчеме пулӑшать. Калӑпӑр, удмуртсем пирӗнтен самай аякра пурӑнаҫҫӗ пулин те юррисенче чӑваш халӑхӑннипе пӗрпеклӗхсем пур. Кӗнекере пурнӑҫ тӑршшӗпе пухнӑ тӗпчевсемпе усӑ курнӑ автор. Ҫавӑнпа та асӑннӑ ӗҫ композиторсемпе тӗпчевҫӗсемшӗн кӑна мар, пуриншӗн те кӑсӑклӑ пулмалла. А ку кӗнекере ман шутпа вӑл хӑйне евӗрлӗ пӗтӗмлетни нумай-нумай ҫул ӗҫлесе Раҫҫейре паллӑ ученӑй тӗпчевҫӗ пулса вӑл мӗн патне килсе ҫитнӗ-ха? Чӑнах та ҫак Атӑлпа Урал тӑрӑхӗнче пурӑнакан халӑхсем хушшинче нумай пӗтӗмӗшле ҫыхӑннӑ музыкӑра, кӗвӗре ҫыхӑннӑ пӗтӗмӗшлесем пур. Ҫавсене тӗпчесе вӑл кӑтартса парать ӗнтӗ. Мӗнле-мӗнле нумай халӑхсен кӗввисем вӗсем чӑваш пентатоники йӗри-тавра пуҫтарӑннӑ, мӗнпе мӗнле ҫыхӑннӑ вӗсем. Чӑваш Республикин гуманитари наукисен енӗпе паракан патшалӑх премине илме тӑратнӑ ӗҫсен шутӗнче Михаил Кондратьевӑн кӗнекисӗр пуҫне Валерий Чеботкинӑн «Композиция и академическая школа» вӗрентӳ пособийӗ те пур. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче халӑхсен шайӗнчи балет фестивалӗ пырать. Кӑҫал унта хальхи хореографие мала кӑлараҫҫӗ. Фестиваль чӑннипех тӗнчене тӗлӗнтернӗ кӗвӗ ӑстисен хайлавӗсемпе уҫӑлчӗ. Пӗр пайлӑ «Не дай мне уйти» тата «Барокко» спектакльсем пӗр-пӗринчен пач расна пулнине палӑртаҫҫӗ йӗркелӳҫӗсем. Кӗввисене ҫыракансене те темиҫе ӗмӗр уйӑрса тӑрать. Пӗри ку чухнехи ҫамрӑк ӑста, нимӗҫ композиторӗ Нильс Фрам, тепри вара классик Йоганн Себастьян Бах. Ӑна кӗвӗ турри теҫҫӗ. Тӗрлӗ тапхӑрта хайланӑ кӗвӗсем пӗр-пӗрне пачах та хирӗҫлемеҫҫӗ. Паянхи куракана вӑл та, ку та кӑсӑклӑ. Спектакльсене лартнӑ режиссерсен ӑсталӑхӗнчен, тавракурӑмӗнчен нумай килет паллах. Ҫӗнӗ ӗҫсем артистсен пултарулӑхне аталантарма та пысӑк витӗм кӳнине калаҫҫӗ театрта. Вӗсенче ташӑҫӑсемпе спектакль лартакансем хӑйсен шухӑш-кӑмӑлне, туйӑмне кӑтартма пултараҫҫӗ. Кӑҫалхи балет фестивалӗнче ҫӗнӗлӗхсем татах та пур. Ҫав шутра премьерӑсем те. Ташӑ уявӗ пынӑ кунсенче паллӑ артистсен ҫавра ҫулӗсене халалланӑ пултарулӑх каҫӗсем те пулӗҫ. Ташӑ уявӗ вара яланхи пекех гала-концертпа вӗҫленӗ. Унта хамӑр ҫӗршыври ӑстасемпе пӗрлех яппун ташӑҫисем те хутшӑнаҫҫӗ. Чӑваш Енре архиври каҫ акци иртрӗ. Республикӑри архивсем кӑҫал ӑна Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене ҫӗклекенсене халалланӑ. Хальхи истори архивӗ, сӑмахран, сыхлӑх чиккисемпе ҫыхӑннӑ документсемпе паллаштарчӗ. Чӑваш кино патшалӑх киностудийӗ тата электронлӑ документсен архивӗ акцие хутшӑнакана хӑй ӳкернӗ фильмӑн сыпӑкӗсене кӑтартрӗ. Урина! Паян сан патне те черет ҫитрӗ. Ҫак траншея чавакан хӗрарӑмсене хваттере яма. Хӗрарӑмсем шӑнса хытнӑ. Вӗри шу пулсан вӗри шу ӗҫлер вӗсене. Палан шу вӗретсеччӗ. 1941 ҫулта хӳтӗлев чиккине чавнӑ пулӑмсене Етӗрне районӗнчи «Сӑр ен» халӑх фольклор ушкӑнӗ чӗртрӗ. Вӗсем Чӑваш кино патшалӑх киностудийӗпе кӑҫал калӑпӑшлӑ ӗҫ тӑваҫҫӗ. «Тӑшман ури кунта ан пустӑр» илемлӗ тата документлӑ фильм ӳкереҫҫӗ. Фольклор ушкӑнӗ унти массӑллӑ сценӑсене хутшӑннӑ. Пирӗн кунта сухари те ҫук. Кӗтсе ҫитнӗскерсем вӗри апат вырӑнне вакӑри шыва ӗҫсе асапланаҫҫӗ. Ҫак кинона эпир тума пуҫтарӑмӑр пӗлтӗртенпе, ӗҫлеме пуҫтарнӑ кинонпа. Кинона паянхи куна ӳкерсе пӗтермен-ха. Анчах та паянхи курнӑ сыпӑксем халӑха питӗ килӗшрӗҫ. Ҫак кинора эпир кӑтартма тӑрӑшрӑмӑр халӑх паттӑрлӑхне, мӗнле вӑл сивве пӑхмасӑр, выҫҫине пӑхмасӑр хутшӑннӑ ҫак хӳтӗлев чиккисене тума. Фильм сценарине ҫырнӑ чухне усӑ курнӑ документсемпе хальхи истори патшалӑх архивӗнче паллашма пулать. Хӳтӗлев чиккисене халалласа кунта курав уҫнӑ. Эпир пирӗн архива килекенсене пурне те чӑн-чӑн архив докуменчӗсене хӑшӗсем ҫак историне уҫса параҫҫӗ, ҫавсене кӑтартатпӑр. Унта тӗрлӗ плансем, тӗрлӗ справкӑсем, информацисем тата урӑх докуменчӗсем тата пирӗн сӑн ӳкерчӗксем пур. Чӑваш халӑхӗн мухтавлӑ ывӑлне Андриян Николаева халалласа архивра тата тепӗр курав йӗркеленӗ. Унта Совет Союзӗн 3-мӗш космонавчӗ ҫӑлтӑрлӑ хула пирки ҫырнӑ статйипе, сӑн ӳкерчӗксемпе тата ытти материалсемпе паллашма май пулчӗ. Чӑваш Республикин истори патшалӑх архивӗнче «Архиври каҫ» акципе пӗрлех парне кунне ирттерчӗҫ. Ҫавна май Анатолий Миттовпа ҫыхӑннӑ документсен архивӗ пуянланнӑ. Ҫӗнӗ документсене Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗн ӗҫченӗ Антонина Мордвинова парнеленӗ. Художник кӑна пулман иккен, вӑл журналист та пулма пултарнӑ пуль тетпӗр. Мӗншӗн тесен вуншар-вуншар альбом хӑй аллипе ҫырнӑ альбомӗсене ҫавсене пирӗн патра илсе килчӗҫ. Тӗлӗнсе каймалла пысӑк парне ку архивистсемшӗн тата историксемшӗн. Архиври каҫ акци Чӑваш Енре пурӑнакансене тӑван халӑх, республика историне тӗплӗнрех пӗлме, архивсен ӗҫӗпе паллашма май парать. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Павел Ритков, Артур Галкин. Чӑваш кино студи пуҫарнипе йӑхташсем пурӑнакан тӗрлӗ тӑрӑхра чӑваш кино кунӗсем йӗркелеҫҫӗ. Хальхинче кино ӑстисем Пенза облаҫӗнчи Ҫӑрттанлӑ районне килсе ҫитрӗҫ. Кунта «Асам ахрӑмӗ» наци фильмӗсен пӗрремӗш кинофестивалӗ иртрӗ. Ҫулҫӳревре Чӑваш Ен кун-ҫулӗ тата мухтавлӑ ентешсем ҫинчен ӳкернӗ ҫӗнӗ кинокартинӑсемпе паллаштарчӗҫ. Ҫӗньял, Питмурзаел, Илемкура, Энтриел. Асӑннӑ ялсенче Пенза облаҫӗнчи чӑвашсем йышлӑ пурӑнаҫҫӗ. Чӑваш Енрен хӑнасем килни кунти чӑвашсемшӗн яланах пысӑк уяв. Хӗпӗртетпӗр Чӑвашран килсессӗн, Чебоксартан килсессӗн. Мӗншӗн тесессӗн совсем недавно ку пулса карӗ-ха. Пӗрлешсе карӗмӗр чӑвашсемпе те. Хальччен пулнӑ вӑл. Пирӗн асаттесем те асаннесем ҫӳренӗ чӑваша. Но кун чухлӗ мар. Халӗ акӑ юррисене те пӗлетпӗр эпир, кӗнекисене те вула пӗлетпӗр халӗ. Хӗрлӗ тинӗсре, Юман, Хурӑн шывӗ, Тивлетлӗх, Авалхи Атӑл вӑрттӑнлӑхӗ. Пенза облаҫӗнчи чӑваш кино кунӗсенче шӑпах ҫак фильмсене кӑтартрӗҫ. Унта чӑваш халӑхӗн кун-ҫулӗнчи пӗлтерӗшлӗ пулӑмӗсене кӑтартнӑ. Сӑмахран, «Хӗрлӗ тинӗсре» фильмра граждан вӑрҫине Чӑваш автономи облаҫӗ йӗркеленӗ тапхӑра сӑнланнӑ. Они мотивируют необходимость создания Татаро-Башкирской республики тем, что она будет светочем коммунизма для всех мусульман мира. А как же интересы чувашского народа? Пенза облаҫӗнче кино кӑтартнипе пӗрлех чӑваш кино ӗҫченӗсем тепӗр тӗллев пурнӑҫланӑ. Вӗсем кунти чӑвашсем юрлакан юрӑсене ӳкерсе илнӗ. Ку кӑна та мар, Асамат, Аххаяс тата Пилеш фольклор ушкӑнӗсем Турци ҫӗршывӗнче пурӑнакан чӑвашсен юррисене те юрласа панӑ. Истанбулра мекленче орам, пусмасерен ҫуралать. Ҫакӑ вӑл тӗлӗнмелле пысӑк пуянлӑх. Ӑна нимӗнле ылтӑнпа та, ахахпа та, мерченпе те виҫейместӗн. Вот ҫак ӑру ӑна пӗлет. Енчен те вӗсем ҫакна юрлама пӑрахрӗ-тӗк, ҫав юрӑсем, халапсем ӗмӗрлӗхе чӑвашран ҫухалаҫҫӗ, вара эпир питӗ чухӑн халӑх пулса юлатпӑр. Нумаях пулмасть Чӑваш кино кунӗсем Тутарстанра иртнӗччӗ. Халӗ акӑ Пенза чӑвашӗсем кино урлӑ тӑван халӑх историне, йӑли-йӗркине, мухтавлӑ ывӑлне-хӗрне ҫывӑхрах пӗлме пултарчӗҫ. Кӗркунне вара Чӑваш кино кунӗсене Пушкӑрт Республикинче тата Ульяновск облаҫӗнче ирттерме палӑртаҫҫӗ. Тӑван чӗлхепе ӳкернӗ кинофильмсемпе телекӑларӑмсем пирӗн эфирта та тӑтӑшах пулаҫҫӗ. Наци телекуравӗ ҫавӑн пекех сире ҫӗнӗ хыпарсемпе куллен паллаштарса тӑрать. Пирӗнпе пӗрлех пулӑр. Эпӗ вара сирӗнпе тепӗр тӗл пуличчен сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.